Ya Wilson Mogendi korwa ase ekenyoro gia Chirichiro ime y'ewodi ya Ibeno ebunge ya Nyaribari Chache nigo yasokire na kogania enyare koba gegosirwa gose na koboria gosirwa kobwatekana amo nomogaka oywo bwenge eywo Wilson Mogendi korwara ase amagoro aye egento kiairere eamate eywo konyara gose gotanyara goikerania amaganio ao ime ye eamate eywo gose eamate eywo eganetie ase bono besokire na goteba ng'a korwa omogaka oyo anyarete koba akanyora oborwaire Nigo eamate eyio yanyare koba gegoetera amakong'u amange buna agotomanya omoriki oito Gabriel Nyakundi. Eamate eyemo korwa ase ekenyoro gia Chirichiro eke gegotoka ase wodi y'Ebino ebunge ya Nyaribari Chache ekaunti eye iga ya Kisii nigo besokirie na kogania ogosiira kobwatikana nomogaka bw'enka eyio konyara korwara amagoro emiaka ebere yaetire. Erieta Wilson Morwani, nachigwarete Nachibugete ngokora okora narenge chigasi chia mogondo, rituko erimo ngachia koboka, ngasoka iga ng'a ntare gochia inse ngokora egasi nyomba abwo, goika maate aria nkaigwa ng'a amagoro taiyo, nkairana ngasoa nyomba ngachaka korwara igo bono. Nigo boigo berera enchera banyarire goetanana ase chinyagitari, ase boikera bono iga omogaka oyo iga ataranyara kobwenia. Teba, Tokamoira chenero nonya oteba 2 weeks aberete omotienyi omogima togachandeka korigia chibesa chikomorusia ororo, naende mama agacha agakwana mama ekero agakwana naende bono tokamoira oasis, tokamorusia oasis tari gochengi, tokamoira 10 week nabo arwete magega pi, bono nabo totagete obokonyi. Nigo omorugi oye akwanera emechando agenderere goetera korwa omogaka oye achaka korwara. Bono nabo anchandete nkobogoria, nkoimokia, nyore tari egento eke kanga anchandegete, nabo nkobeba okobe. Nigo boigo bamenta na goteba buna nigo tabwati kende gionsi eke baranyare gotumeka, ase batumekire enibo enyinge gochia ase chinyagitari. Chikonda chiabo banyora endagera bakonyara koria, lakini bono buna endugu yarwarete iga iga, onde taiyo ogosokana na oyomo ekero omong'ina okire egento nere ogokora nere okomoshughulikera kere. Mosome omong'a Joshua, omogambi o Chirichiro Sub-location, omogaka oiga mogendi obeire okorwara ase emiaka ebere yaerire, efamiri yatemire komorwanerera, korigia nonya na ebitokio, komoira chinyagitari ao ao, lakini ndoche ng'a baereirwe. Na omochie obwate obotaka obo obokong'u, obokong'u obonene kabisa nonya enyomba teiyo bago ase bamenyete. Ase baganirie obokonyi korwa ase abarai, naboigo Abasamaria abaya, abwo barabakwere amabeebe. Nyore mono aminto monkonye, nyore abachumbe, nyore onde bwensi, gaki monkonye omogaka one achandegete, timbwati nyomba ase nkorara, timbwati nyi choo, timbwati kende gionsi, gaki inchandegete, timbwati ase nkorara nyore getanda timbwati. Aba abaesimigwa baito, mwesimigwa Steve Arika, mwesimigwa Chanda, Nonya nsimbarati, nabo mogotokonya, nabo mobwate ogwesa y'ogokonya, nabo mogotokonya. Naende nimaete ng'a amang'ana aya tarabaikera, lakini ngwakere etibi ya getembe televisheni ng'a mbuya mono, gekora amang'ana aya bono abaikeire, tokonye gaki. Kengoripoteria egetaseni bwanchete kianda gia ikomi kia Getembe korwa ase ebunge ya Nyaribari Chache Ekaunti ya Kisii, inche nkorokwo Nyakundi Gabriel.